Eres como una tentación del diablo. Susurró él con voz baja. El corazón de ella tembló. Un latido leve entre el miedo y un deseo que quemaba el pecho. En ese instante el mundo se hizo pequeño. Solo quedaba la luz suave de los candelabros. El brillo dorado de las lámparas. El gran salón del palacio antiguo susurraba con voces de la corte. Vestidos de seda bordados con perlas, giraban en un vals. El último acorde de la orquesta aún flotaba en el aire. Pero solo dos figuras parecían detenidas en el tiempo. Él con un smoking negro como la noche. Ella, una princesa. Sus ojos, detrás del velo de encaje, ardían con una pasión prohibida. Su suspiro tímido se perdió entre las columnas. Como un presagio de tormenta. Ella era heredera de un linaje polaco muy antiguo. Creció entre historias de grandeza. Y ahora estaba al borde del abismo. Tenía que elegir, el honor, o el amor prohibido. Una lágrima brilló en la mejilla de Helena. Lenta, silenciosa, como el cristal de una vidriera en una iglesia vieja. En su pecho temblaba la voz de su madre. Le recordaba promesas hechas ante Dios. Sobre todo, pesaba la sombra de la alta sociedad. Un juez cruel, que no perdonaba ni a los nobles. Y aún así, ella no podía apartar la mirada de él. Su rostro era duro, hermoso. Como un sello grabado en cera roja. En sus ojos no había deseo. Había algo más profundo. Una tristeza antigua. La tristeza de lo imposible. Del pecado dulce que nunca se olvida. Toda tu belleza es tentación. Y camino directo a la perdición, murmuró él entre dientes. La apretó contra su pecho. En su voz se oía el destino. Ese destino que conocen los que amaron en secreto. Los que cruzaron la línea. Así nacen las leyendas. Así comienzan los relatos que nos hacen olvidar el tiempo. Y en ese silencio, solo interrumpido por el eco de un vals, aparece ella. La joven princesa. Iluminada por las velas. Manchada con la sombra de sus pecados. Va a dar un paso. Un paso hacia lo inevitable. Así comienza su camino. Un camino donde cada suspiro desafía al destino. Y cada mirada es una prueba antes de que el fuego del amor se vuelva ceniza de perdón. Diana Polaca. La princesa Helena Sangusko nació en la primavera de 1836. Fue en la finca de Gumniska, rodeada de viejos tilos y senderos cuidados. Allí, la niebla matinal caía sobre los campos como un hilo de plata muy fino. Era el corazón de la vieja tierra polaca. Una tierra que aún recordaba el ruido de las espadas en Grunwald, los pergaminos del Sejm y las oraciones murmuradas al oído de reyes coronados. La familia Sangusko era de aquellas cuyos nombres estaban grabados en mármol. Sus escudos colgaban en capillas antiguas, junto a íconos oscuros. Su sangre corría por las venas de la vieja república. Mandaban escuadrones de húsares. Negociaban con franceses y húngaros. Entregaban tierras a los monasterios y a las hijas, en matrimonio, a príncipes europeos. Y en cada generación, nacía alguien que se volvía leyenda. En esta fue Helena. Desde pequeña parecía no pertenecer a este mundo. Las institutrices y doncellas lo susurraban entre ellas. Decían que la niña era un alma de otro lugar. Alta como un abedul. Esbelta. Con una postura perfecta que le enseñaban desde los 3 años. La espalda recta. Decían. Eres una Sangusko. Su cabello castaño no era simplemente como la nuez madura. Bajo el sol, brillaba como si los ángeles lo tejieran al amanecer. Y su rostro. Oh, ese rostro. Era lo que todo pintor soñaría encontrar y nunca hallaría. Cejas marcadas. Nariz recta y orgullosa. Piel como porcelana tocada por el amanecer. Pero lo más impactante eran los ojos. Grandes, pensativos. En ellos se reflejaban los campos y bosques de Galicia oriental. Eran ojos de diosa, así decían. Con la pureza de una ninfa del bosque. Y la tristeza de una mujer que sabe que la belleza no es un don, sino una carga. Mire, señora, mire. Exclamó una vez la vieja Francisca,
fiel institutriz que sirvió en la casa más de 30 años. Nuestra Helenka ha entrado, como un ángel que mira al crucifijo. Da miedo, como si lo sagrado estuviera cerca. Francisca era sencilla, pero no tonta. Y al mirar a la niña, sintió miedo por primera vez. No por la niña en sí, sino por su alma. Esa belleza, decía luego, no puede venir sin un precio. Es demasiado, de otro mundo. Demasiado hechizante. Elena creció entre sedas, novelas francesas y tutores privados. Aprendió a bailar el minué y la mazurca. Leía la Eneida en latín. Escribía con letra perfecta. A los 5 años hablaba francés. A los 8 alemán. Y a los 12 italiano con acento de duquesa de novela. Pero con todo ese brillo, no perdió su sencillez. Cuando cantaba con una voz fina y clara, los criados se detenían tras las puertas. Sus notas eran como campanas suaves. Como la primavera cuando termina el invierno. La llamaban la Diana polaca. No solo por su belleza. También por su presencia. Era imposible imaginarla alterada o vulgar. Parecía salida de una leyenda. Una cazadora noble, orgullosa y lejana. Su paso era liviano. Su voz, baja pero firme. Su porte, impecable. Nació para lo grande. Pero no para lo que soñaban sus padres. En esa figura fría y perfecta, dormía la tormenta. Mientras todos admiraban su elegancia, el destino ya alzaba la mano. La historia ya afilaba su pluma. Y el nombre de Elena Sangusko estaba por escribirse en las crónicas. No como el de una heroína, sino como el de una mujer cuya belleza cambió muchos destinos. Debut entre coronas de violetas. La primavera de 1850 llegó cálida. Extrañamente cálida. Como si la propia naturaleza quisiera bendecir la unión de dos casas nobles, los Sangusko y los Sapieha. En Gumniska, a la finca ancestral, se preparaban para una boda que habría envidiado cualquier salón de Viena. La mayor de las hermanas, Jadwiga, se casaba con el príncipe Adam Sapieha. Un diplomático brillante. Apuesto. Heredero de una de las casas más antiguas de Europa. Su sangre venía de cancilleres polacos, voivodas lituanos, incluso de reyes húngaros. Los invitados llegaban de todas partes. De Leópolis, de Varsovia, de Cracovia, de Viena, de París. Coches con escudos rodaban por las avenidas de Tilos. Uniformes de gala brillaban al sol. El aroma de perfumes franceses se mezclaba con el de las lilas en flor. En el salón, la música de Moniuszko fluía sin cesar. Había cientos de velas encendidas. Espejos dorados. Guirnaldas de rosas blancas. Y entre tanto esplendor, damas radiantes, cortesanos empolvados, diplomáticos presumidos, apareció ella. Elena. Princesa de 14 años. Ya no una niña, pero aún no mujer. Estaba justo en ese punto frágil, misterioso, donde una muchacha se vuelve visión. Algo tan bello que asusta. Su entrada eclipsó incluso a la novia. Muchos lo notaron. Pero todos callaron. Llevaba un vestido color cielo con reflejos de plata. Parecía hecho de luz lunar y escarcha. Suave, delicado, abrazaba su figura esbelta. Realzaba su cintura y sus hombros frágiles. El cabello lo llevaba recogido en alto. Un aro de violetas frescas, símbolo de modestia y pureza, coronaba su cabeza. Como si fuera una princesa antigua. Cuando entró en el salón, las conversaciones cesaron. Solo la música continuó. Como si temiera romper el hechizo. Ahí está, la novia del cielo, susurró un joven oficial austriaco, de pie junto a una columna. Su voz temblaba como la de un peregrino ante una imagen sagrada. Un conde parisino, en un frac elegante, sonrió. Y le dijo en voz baja a su vecino. Por una como ella, no solo cae un corazón. Cae hasta una república. Elena avanzaba despacio. Con elegancia. Sonreía con dulzura. Pero no se sabía si era timidez o poder. Sus ojos enormes, húmedos con brillo melancólico, no pedían coqueteo. Pedían un juramento. Parece que no está entre nosotros,
susurró la madre de Jadwiga, una anciana condesa. No es un ángel, murmuró otra joven con amargura. Es Diana. Demasiado fría para ser santa. Pero el corazón de Elena latía con fuerza. Como un pájaro asustado atrapado en jaula. Ella seguía siendo educada, correcta. Decía las palabras adecuadas. Hacía las reverencias a tiempo. Pero su mente estaba en otro rincón del salón. Allí, al borde de la pista de baile. Estaba él. El príncipe Adam Sapieha. Su cuñado. El esposo de su hermana. La miraba con esa mirada. Esa que seca la boca. Y aunque ya no era novio sino marido. En sus ojos por un instante se vio una verdad peligrosa. Él había elegido a la hermana equivocada. Más tarde, cuando las velas se apagaban y el último acorde del polonés moría. Elena estaba junto a la ventana. Miraba el jardín nocturno. Alzó la mano. Ajustó su corona de violetas. Las flores temblaron. Como si sintieran un roce extraño. Su padre se acercó. El príncipe Román Sangusco. Hija mía, estuviste preciosa hoy. Una joya de nuestra familia. Ella sonrió. Gracias, papá. Pero sigo siendo una novia sin novio, ¿no es así? Eres aún pequeña. Ya llegará tu momento. Tendrás amor, tendrás paz. Pero el príncipe no sabía. Que la paz ya había abandonado el corazón de su hija. Allí dentro nacía otra cosa. Un sentimiento demasiado fuerte para su edad. Algo que no nace del juicio, sino de la pasión. Desde esa noche Elena ya no se pertenecía. Y aunque nadie lo sabía, o quizás lo intuían. Ese debut bajo coronas de violetas fue el comienzo. El comienzo de una tragedia. Que tarde o temprano debía estallar. Era un hombre que atraía todas las miradas al entrar en la habitación. Alto, de porte noble con rasgos finos, nariz aguileña y ojos que brillaban con inteligencia y peligro, el príncipe Adán Sapieha era un digno representante de su linaje. Su familia era antigua y respetada, militar y política. Había cumplido misiones diplomáticas en París, liderado cargas de caballería en las estepas de Galicia y peleado duelos con oficiales vieneses. Defendía el honor como un verdadero caballero europeo. Y allí estaba, en su propia boda, con una corona de mirto en la solapa, tomando de la mano a su esposa recién casada, Jadwiga. Pero con la mirada buscaba a otra. A Elena. Ella estaba en un rincón del salón, apartada de la fiesta. Parecía temer a la luz brillante. Sostenía una copa frágil de champán. Sus ojos reflejaban miedo y confusión. Adán la miraba demasiado tiempo con mucha atención. La razón intentaba negar ese deseo, pero la verdad era cruel y simple, se había equivocado. No elegía la correcta, entendió demasiado tarde. Pero ya era demasiado tarde. Elena sentía esa mirada como si la tocara la piel. Sus mejillas ardían. Bajaba la vista, se giraba, fingía no verlo. En su pecho crecía algo cálido, pegajoso y prohibido. Un pecado. Jadwiga no notaba nada. O hacía como si no. Miraba a Adán con amor y una sonrisa fiel y dulce. Hermana, él es tan bueno conmigo, dijo una noche trenzando su cabello. Mira cómo respeta a papá. Y con la institutriz es como si fuera familia. Elena solo asentía y mordía sus labios hasta sangrar. Es maravilloso, susurró casi sin voz y volvió a mirar por la ventana. Al principio fueron solo miradas. Luego palabras tímidas, dichas de paso. Después notas delicadas escondidas en libros, entregadas por criados, puestas en ramos de flores. Tu sonrisa me persigue hasta en sueños. Es pecado adorar a un ángel. Elena quemaba esas cartas en la chimenea con manos temblorosas. Pero las palabras quedaban en su corazón, en sus venas, en su alma. Un día, en el jardín de invierno entre palmas y ciclámenes, bajo columnas de mármol, él se acercó a ella. Elena, dijo en voz baja, casi suplicando. Ella se sobresaltó. No, por favor, respondió. Él tomó su mano. Eres una tentación del diablo, dijo con seriedad. Eres mi esposo, murmuró ella, retirando los dedos.
El marido de mi hermana. Soy un hombre. Y amo, replicó él. Y yo soy pecadora, susurró ella, mientras las lágrimas calientes caían por sus mejillas. Por las noches, bajo la colcha bordada, ella susurraba a la almohada. Señor, perdóname, soy pecadora, soy. Pero el Señor callaba. Cada noche sentía que sus oraciones se quemaban antes de llegar al cielo. Y el amor crecía. Una vez, cuando la familia fue a la ciudad a visitar al arzobispo, Elena se quedó en la finca, diciendo que tenía dolor de cabeza. Adán regresó antes de lo esperado. Entró en el invernadero, donde ella leía envuelta en una manta. Ella levantó la vista. Él se acercó. El silencio duró una eternidad. Luego ocurrió todo. Lo que no debía pasar. Lo que no podía ser perdonado. Lo que ya no se podía olvidar. Así comenzó su romance secreto sobre ruinas de moral, lágrimas, un tembloroso perdóname y un desesperado te amo. Desde entonces, cada mirada era peligrosa. Cada toque un crimen. Y cada día los arrastraba más al abismo. Estás al borde de la destrucción. El otoño fue inquietante. Una carta llegó una mañana gris, con nubes sobre Gumnisk y hojas carmesí cayendo en el jardín. El mensajero llegó a caballo castaño. Sin esperarte partió rápido como huyendo de lo que traía. Elena rompió el sello de cera. Reconoció la letra temblorosa de su padre. Letras angulosas, como grabadas con el corazón. Esta es una tentación del diablo, hija mía. Estás al borde de la destrucción. Por tu alma o por la memoria de nuestros antepasados te suplico, detente. Mientras aún no sea tarde. Vuelve a ser sangusco. Encuentra tu fuerza. O todo se perderá. Todo. Sus dedos temblaron. La hoja cayó al suelo. Elena se deslizó tras la pesada cortina bordó en un rincón del boudoir, buscando refugio de su propio corazón. Y de repente todo se rompió por dentro. Las lágrimas caían silenciosas, como lluvia en el cristal. Apretaba los labios para no gritar, para no delatarse. Sí, ella sabía. Entendía. Amor maldito. Pecado. Vergüenza. Todo entendía. Pero detenerse. No podía. El amor la golpeó como tormenta de verano en Podolia, repentino, ardiente, con trueno y viento, con el olor asfixiante de tilos y sin aviso. ¿Qué podía hacer? ¿Esconderse en el granero? ¿Cubrirse con iconos? No. Estaba en medio de la tormenta y no podía irse. Luego todo se volvió claro. Claro como el día. Su vientre empezó a crecer. La mirada se tornó preocupada. La sonrisa tensa. El vestido hecho en mayo ya no cerraba. Cuando su madre entendió, reinó un silencio sepulcral en la casa. Señor. Elena, susurró aferrándose al respaldo de una silla como a un salvavidas. ¿Estás esperando un hijo? Elena no respondió. Solo miró. Esa mirada fue suficiente. Su padre se llevó las manos a la cabeza. Con cualquiera. Con un viejo viudo de Vilna. Con el hijo del boticario. Pero que haya matrimonio. Hay que salvar el apellido. Los rumores corrieron por la casa. Los sirvientes susurraban en la cocina. La institutriz rezaba por las noches. Hasta los perros estaban más callados. Pero ya era tarde. En 1852, en la primavera temprana, con el llanto de la tormenta y el graznido de los cuervos afuera, nació un niño. Con dedos pequeños y ojos oscuros, idénticos a los de una persona, el príncipe Adán Sapega. Elena no lloró ese día. No se atrevió a llorar. Solo sostuvo al niño en silencio hasta que la puerta se abrió. Jadwiga entró. Vestida simplemente, sin criados, sin reproches. Se acercó y se quedó junto a la cama. ¿Es mío?, preguntó en voz baja. Elena bajó la cabeza. No pido perdón. No lo merezco. Jadwiga tomó al niño en brazos, lo apretó contra sí y susurró. Será mi hijo. Mío y de Adán. Lo que pasó, lo perdono.
No a ti, sino al destino. La familia es lo primero. Tú eres mi hermana. Él es nuestro. Y besó al niño en la frente. Así nació un nuevo niño en la casa Sangusco, supuestamente el primogénito de Adán y Jadviga. Pero en sus venas corría sangre de amor secreto y vergüenza. Le pusieron Juan Pedro en honor al abuelo y al santo. ¿Y Elena? Elena se volvió sombra. Su hermana cargó con su vergüenza, la tomó sobre sí. Y ella quedó con las manos vacías y un corazón lleno de dolor. Solo una vez, tarde en la noche, Elena volvió a escribir a su padre. Con mano temblorosa trazó en papel fino. No salvé el apellido, pero Jadviga me salvó a mí. No la juzgues. Reza por nosotras dos. La mañana era gris, como todos los días recientes. El crujir de las ruedas del carruaje sobre la grava sonaba sordo, casi insoportable. Ante las puertas de la finca solo estaban dos, el padre y el mayordomo, que guardaba silencio. El padre ni siquiera la abrazó para despedirse. Solo una mirada. Fija, pesada, como si quemara el corazón, estás desterrada. Ya no eres parte del linaje. Hasta que te redimas. Elena no lloró. No esta vez. Jadviga le sostuvo la mano, como una madre a un niño tembloroso. Cerca, en otro carruaje, la niñera arrullaba al pequeño Juan Pedro, ya inscrito con el apellido Sapega. La versión oficial de la partida, como siempre, cómoda y decorosa, era un viaje a las aguas, un tratamiento en Carlsbad, un descanso del clima local. En las cartas aparecían palabras como viaje y reposo. Nada sobre la vergüenza, el destierro o la fría ira del padre. Pero en realidad, era un exilio. La sociedad cerró tras Elena todas las puertas, silenciosa pero firme. Incluso las viejas amigas de su madre dejaron de escribir. Príncipes, condes y barones, que hasta hace poco enviaban ramos de rosas blancas e invitaciones a cacerías, ahora ni mencionaban su nombre en las listas de invitados. El pecado, aunque secreto, huele demasiado fuerte. Primero vivieron en París. Alquilaban un apartamento en la orilla izquierda del Sena, en la calle Bonaparte con vistas a las cúpulas de Saint-Sulpice. Elena casi no salía. Leía mucho, escribía cartas y cantaba nanas en polaco al niño. A veces lloraba. Adán venía. En secreto. Por las noches. Al principio una vez al mes. Luego más seguido. No puedo vivir sin ti, susurraba, tomando sus manos. Lo doy todo, lo olvido todo. Solo di la palabra. Es tarde, respondía ella, todo ya se ha dado. Pero sus ojos ardían con el mismo fuego que una vez brilló en el jardín de invierno. El amor, prohibido y doloroso, no desapareció. Se hizo más profundo. Como si en esos años se hubiera transformado en una maldición y una bendición al mismo tiempo. En ese mismo año 1868, en París, el destino unió a Elena con el retratista francés Antoine Bourlard. Él era pintor de la corte, retrataba damas con títulos, pero en Elena vio algo diferente. Vous savez les jeux de une femme qui a aimé au prix de sa viernes, le dijo al conocerla. Posee los ojos de una mujer que amó hasta dar la vida. El retrato tomó meses, con la cautela de un cirujano y el cuidado de un enamorado. Decenas de sesiones, cambio de luces, vestidos y poses, todo para captar la esencia, no solo los rasgos. En el lienzo Elena no es una niña con corona de violetas, ni una hermosa princesa en un baile. Es mujer. Con un rostro serio y maduro, donde la sombra de pérdidas convive con un brillo de fuerza interior. Su mirada se dirige lejos, como buscando algo perdido hace mucho. O a alguien que espera. Ese retrato sobrevivió a todos. Hoy se guarda en un museo polaco. Dicen que quien mira sus ojos entiende lo que es el amor verdadero. Ese que no sabe perdonar, pero igual lo pide. Elena quedó en el exilio por mucho tiempo. Viena, Dresde, un poco de Florencia. Siempre bajo nombres falsos, con historias inventadas y con un niño al que llamaban sobrino. Casi no volvió a la vida social. Solo a veces en paseos nocturnos por Europa, la gente se giraba y susurraba. ¿Quién es? Alguna princesa polaca. Demasiado triste para tanta belleza. Cracovia, primavera de 1891.
Ese día, sobre el Vístula había una niebla densa y casi pegajosa. Era como si la naturaleza misma no quisiera despedirse. En la plaza junto a la iglesia de Santa Ana, se reunieron familiares, amigos cercanos y pocos conocidos. También llegaron aquellos que alguna vez admiraron su belleza, pero que ahora solo venían por respeto a la memoria. En el ataúd, adornado con lirios blancos, descansaba la princesa Elena Sangusko. Aquella a quien llamaban la Diana polaca. Su nombre susurrado en los boudoirs y dibujado en los cuadernos de estudiantes de arte. Junto a la tumba estaba el Jan Pedro. Delgado, reservado, vestido con uniforme negro de oficial. El medallón en el pecho y la mirada firme, aunque apagada. Detrás tenía años de servicio, reconocimiento social y respeto militar. Criado en amor y cuidado, se creía un hombre afortunado. Hasta ese día. Después del funeral, un notario mayor se acercó a él. Su rostro pálido, los labios temblorosos. Perdón, señor Sapega. Me han encargado, por voluntad suya. Solo hoy, en el día del funeral. Le entregó un sobre delgado. El pergamino amarillento, el sello de cera con el escudo de Sangusko. La carta olía a lavanda. No era solo un texto, era una bomba enterrada en el corazón durante 40 años. Mi hijo. Mi querido Han, si lees esta carta, ya no estoy. Tal vez estés enojado. Tal vez no entiendas. Pero te pido, escucha. Soy tu madre. La verdadera. Te di a luz en secreto, en pecado y desesperación. Pero nunca dejé de amarte. Te observé desde lejos. Te canté nanas cuando aún no podías hablar. Sufrí cuando enfermabas. Me enorgullecí cuando te hiciste hombre. Sabía que no tenía derecho a llamarme madre. Te entregué a Jadwiga, la mejor de las mujeres, cuyo amor por los dos era más fuerte que la sangre. Pero oré para que algún día perdonarás. O al menos entenderás. Eres fruto de mi amor y de mi culpa. Perdóname, Han. Por el silencio, el miedo, todo. Tuya, Elena. Esa noche la carta se quemó en la chimenea. Han no dijo palabra. Ni a su familia, ni a sí mismo. Esto es imposible, susurró apretando el anillo de bodas de Jadwiga, a quien siempre llamó madre. ¿Toda mi vida es una mentira? No pudo quedarse. El estruendo de la verdad destruida era insoportable. Una semana después se dio de baja militar. Al mes desapareció. Salió de Polonia, de Austria-Hungría, de Europa. Klondike, final y comienzo. Invierno de 1892. En el otro extremo del mundo, en las tierras desiertas del Yukón, entre las montañas nevadas de Canadá, Jan Pedro, ex príncipe, ex oficial, ex hijo de una gran familia, rompía hielo. Dormía en una cabaña con puerta hecha de una tapa de caja. Comía frijoles y leche condensada. A su lado otros fugitivos, deudas, guerras, esposas, de sí mismos. No buscaba oro. No de verdad. Buscaba olvido. O quizá una respuesta. ¿Dónde está el límite entre amor y traición? ¿Puede la mentira ser noble? ¿Y la verdad criminal? A veces en la noche sacaba una cadena fina bajo la camisa. Colgaba un colgante con las iniciales ES. Lo miraba largo rato. Luego lo guardaba. Y dormía sin esperar sueños. El último amor de Jadwiga. Y Jadwiga, ella aún esperaba. Escribía cartas, rezaba, lloraba. Mi pobre hijo. ¿Puedes perdonarla? Preguntó una vez la vieja mayordoma Agnieszka, sirviendo té. Jadwiga no respondió de inmediato. Solo dejó la taza en el plato y miró pensativa por la ventana. Afuera, la tormenta blanca giraba. La amé, Agnieszka, dijo en voz baja. Y el amor no es un contrato ni un trato. Es una elección. Aunque duela. Aunque parezca traición. Elegí quedarme hermana. Madre. Esposa. Sonrió cansada, pero con claridad. Si renuncio, si maldigo, no perderé a Elena. Perderé a mí misma. Su corazón se detuvo en primavera, el día que el jardín floreció por primera vez en años. Los perales estaban en flor, y el viento esparcía pétalos por la casa.
Era como si la naturaleza la cubriera con un manto blanco, no de nieve, sino de flores. Junto a su almohada, seguían las cartas de Han. Ninguna fue quemada. Ninguna leída solo una vez. Y en el diario, en la última página, había una nota. Perdono. Y amo. Que el Señor decida quién tuvo razón. Lo mío es amar. No maldijo a su hermana. No rechazó a su marido. Su amor estaba por encima del pecado. Quedó como madre. Y así salvó su alma. El eco del pasado. El nombre de la princesa Elena Sangusco no quedó solo en crónicas familiares. Su nombre resuena como eco en las historias de toda una época. Se convirtió no solo en símbolo de belleza y feminidad, sino en recordatorio vivo de cuánto cuesta la pasión. En su vida se entrelazaron dos fuerzas eternas, el deber y el amor, la honestidad y el pecado, la luz y la sombra. Tenía el porte y rostro de una antigua estatua, escribió Stanisław Tarnowski. La joven diosa Diana pudo haber sido como ella.